Hingi dolok nok joto borok kaham ke no saiman kharti puja ongu khoroksa Bwrwi bini duijona boyfriend tongo. Bo khoroksa bini boyfriend nogo toniwi tai khoroksa boyfriend bai bo kharti puja melao berai tongmani nugui bini tai khoroksa boyfriend nogo tongnai bo mela thangui nugui asukma khinu bulaina nangkhata tabu hinke girlfriend je Bwrwi tongnai bo GB hospital o kalaijak marong hai tin borok rok nro omontui tamo sana musuk tolo comment kai sadi next update thana sigang dolok tau phano kabang Kokborok subscribe khaijak hinke subscribe khaidi tei video no bu like didita dolok norok bu kaisa photo ta asuk mar kino viral ongui tongma nogona je khoroksa tiprajuk bini mung angkha maphui riang ongikwa miska je phano hini manuta bo khoroksa wansa bai asuk mar kino bisri ke photo boja goi tongta kaisa hotel room borong ni photo video rok viral ongui tongma nugui manu te emune tino khoroksa tiprasa saje ngai bona asuk mar kino je kokborok pai omaki hina nangkhata so umon bagoin dolo noro o kongna khnanan thanga ke earphone use khaji tei mobile ni volume no kom khaidi bo ma phoi ri angke na sin para tompo bongke brusla ro baile le mo se lui ste mi brusla ro ni ke lui tok khatung to ham bo lui tok khatung ke bong phai kai bongke phai ha spa phai ke lui to baile ekra tum lui to baile kale phai ke ya abo video viral mo ke tre lui to thap hai ke mrong ton sula wala tôi sai ye mrong le phai bi ke le mo le record khia ton sula mo phro mang phro bak le mo abo se le mo abo ro pho ha bro nge no le di bui tali le di bro are pho no ma phoi ri yang slice no bui tali ri yang slice ri yang le no ri yang ya bo ri yang tai ni mo le bui tali sin Hingi dolok noktam sana musto omontui tolo comment kai sadi next update angkha dolok khoroksa tiprajuk belai khinu chaji angkha tamo resort tumkhang ke rebo ohai sak Phalnai ohai tongnai hamya tongnai omai borok je kono burirok tiprani baire poinan thaka samkhain thaka kiti sak phal de tong omai kono kok tong haide omai ke khoroksa tiprajuk chaji angoi lokorongno reply dikhata kisangken sak phalpu rendi pu hai pu sunal pu omai hinjago hini bo omono reply dikha tiprani baire tongnai burok joto burirok monje sak Phalnai buriya blei o kongnan bo hai hini sauta tei dolok norok bini kongno bahai nangchak omontui tolo comment khai sadi norok phatar hawo porina phainai phatar hawo samung khainai buri rong no norok tamsa jotono sak phali tongo rendi suta waisai tongo yodi sikon kane hini saudo hingke ang norong no sawano amti tawan sudi norok phatar hawo phaigange jotono rendi suta angnai hinai nogo tongui porinani nokhonai nogo tongui sakri khainan nokhonai nogo tongui samung khainan nokhonai nogo tongui bazar thangnan nokhonai borok bo waisanale waisai phayo rendi ingnai phayo buji khada phatar hawo tongui samung khainani phainai phatar hawo tongui porina phainai borok joton rendi nya buji kha ingnai tongo bising ingui no norok bo saimani no sakana haipano bebak no nya buji khada obono joto borong no ri sikon kanjang nu khangke bo norok waisa ohini norok ta sakodi buji khada norok ta sakodi iko ang khut buduk tungsapan kerija khaklap jorate kheri sumjak ang phatar hawo thangthangoi an busai kerike phatar thangthangoi ang sak phali tongui ya waisai tongya buji khada khonadi kaham kai norok sakawo sikon kanjang nungma bai yasisa sudi oburile sindar oburile waisanai borok khini norok ta sadi nogo tongui waisino yakoni simi waisino busang jora mukhang jora gutka riganai kolo kanai tongui se waisana borolo waisawo buji khada waisalai borole waisawo riganai kanai phano ha nu khakului asu jora mukhang kai pano hingke norok tawan sudi joton risikon kangka o level ni borok hini buji khada hingke o rigane kanjar rok tang manjak tongba ha o kolo rigane kanjak busabuti ganang rok tang manjak tonggu nukhung poribachi khai tongka bor ri kolo sikano kuti sisuma ha e abono asik norok sikon tawan sugui buino yesi suru video ti panota sadi ebar comment ta khaidi buji khada
tai kaisa sini buri rok thikana kai khana di norok je bihik je busai ganang rok nor kisa khana di norong ni busai norong no kanna ni sumna ni phunti na ni permission no khangke norok belai ni khasi thangjak di norok khasi ksangjak di ani busai asuk kaham ana asuk permission rui tongo ana asuk sumna ni thana ni rui tongo ha nono asuk obusai ke sajugui nai thong sang khai phun koto ri nai thong nai ta bukhanai kala rei tanu ning sabani bagu waisa na thangba waisa oi manja gei video bailai lengna nangba ha ati bokrok hamya wanse kare je tini ni busai asuk se kaham kai tuiloi nono tongkhang ka obani moti tong di noro khasi di kisa ha naidi ani busai ba no permission ri tongu ri sikon buduk tin sakri jat jora sikon jat kanani sumnani anu permission ri tongu anu sajugoi nai thong musang khai tono ang tani buini bagai engnai ang tangi buini bagai thangnai ang tangi buini bagai khati jakma se kai tai kaisa selana nani impossible buskang salo buskang dino tabu tang thung obono je engya baki rok je engui tong chugnai rok norok kisa sajong sidi kisa naidi mia bono khana norok mia ya anytime sinu khana norok Facebook hindi YouTube hindi tamung ka khulukang ka ositara tamung sobu buthalai mani sobu waise thangmani sobu khari thangmani sobu busa phalai mani norok obusa phalman tibo norok ma ang video kotal khana ruwano tamo sa norong amni busingte khana nai obono ta siringdi sitara tamung no ta siringdi nangkhang kai style khaidi bo borok tangni dinu style khaya tong tai kaisa bo borok munishor rungo sumso gnang ungya tong jotono sumso gnang haipano limit do tongoi samung khaidi bujikata asukbo buini mokolo ta kelai di abono sawo norong no asukno sikon kanman nungkai sayang thanya kolok kanarewo sayang khai ung thangu phatar hawo tongnai waisana ni kogya noko tongu porina nokona robo waisao jotono bara tongu porikha engka waisanai phatar hawo samkhaina thanga waisanai obo bokhrogo thinking tawan chudi okay engka engka obono norok asu nang comment khayo bui bukhanang janai nangja tongu a bai a manai joto boro atingya tama ating bai o boro rok tai thiging lakha bokhrok anu jotono comment khayo sangka ke tini video asung norong baga amte asuk tawan chudi asuk no kok kaham kai joton tongbai de hor ka